Keeb mus, peb mus, peb mus dua qhov nrad. Mus ne. Nhưng mà bạn kia không thích đi chơi à? Không. Ngày, lần này á. À, thôi xin chị mà. Cov neeg muaj nyiaj ces tsis kam, tsis ib qho nyiaj kiag no. Nyob zoo na, cov no peb pab tub ntxhais phab ej nyob Điện Biên na. Ho kuv yog sponsor phim nyuj vais niam hlob, nej twb kuv mam cia nej saib ib tug tus zuj zus mus, peb tuaj lub mab phav kis tshaj plaws nyob hauv. Nyob zoo tus niam hlob Txawj Tuam, niam hlob Txawj Tuam hais lo lus rau peb cov fan. Lub no peb tuaj lub pab phav mas li kws, cov tos mas li kws tuaj pw qhov no. Cov tsheb rau koj cov hlob. Yog cov tsheb no yog kuv li. Koj cia ib lub pob tw tig pem, lub pob tw tig nrad mas. Twb yog tsis khoom tig kom haum a. Muab tau lawv qiv thiab. Kuv lub mas yog lub nyuam qhuav tuaj tom Suav teb tuaj tas tsis haum na. Lub no mas tuaj nyoog Nyab Laj, tuaj hais rau Nyab Laj tias peb thov nej lawm, nej txhob cem peb, peb thov nej txij hnub no mus peb muab peb teb chaws nej no. Lub no lub tsheb tuaj thov peb os. Peb cov nam ej phab ej hauv peb zaj movie. Hnub no peb tuaj ua ib qho party me me thiab peb tuaj nrog cov niag Suav tsov tom no tham hais txog ntawm peb ob lub niag uas, peb ob lub dab tsi ne, peb ob lub dab tsi ne, peb lub Iceland hu cas ne, peb ob lub qhov tau no ne, peb ob lub hiav txwv, peb ob lub hiav txwv no lawv tuaj txog lawv tuaj thov peb, lawv tuaj thov peb. Lawv tias txij no mus lawv mam tsis li tuaj txeeb peb lawm. Tsov tom no hais zoo hais tsis zoo yus tseem cia lawv pw npab phav kim nyiaj, qhov tiag cia lawv pw qhov koov. Tab sis mas vim tias lawv yog Suav teb no yus lam niam yam cia lawv pw npab phav. Lub no ces yog kuv lub hoob nab xwb na. Lub no kuv lub hoob nab. Lub no kuv lub hoob nab. Tus neb chim luaj li. Los niam tais mas hlub neb. Nyuam qhuav thaib daim ees daim ziam, nyuam qhuav sau ib qho status tias yuav mus dai tuag. Lawv pom kiag phim nyuj vais ntsej muag ces lawv.